Arkadaşlar ben şu an başka bir şeyin yanındayım. Size gösteriyorum. Şurada görüyorsunuz. Şurada tam şurada, bir de şurada geyik var. Arkadaşlar oralarda geyikler var. Ondan sonra böyle bildiğiniz buraya kadar kapatmışlar. Ben şuraya kadar kapatmayı böyle. Gerçekten değil mi? Öyle yani. Bakın çok güzel çiçekler. Burada annemler oturuyor. Ben şimdi az gezeceğim. O zaman bekleyin bir dakika. Şimdi gideceğim. Ayakkabıma bir şey giyeceğim. Gerçek ve gerçekte şey girdi. Hala orada, boş verin. Biz gidelim. Şimdi böyle burada çok güzel bir çiçekler var. Güneş vuruyor. Güneşi kapatalım. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Burada bir yol çıkıyor. Biz bu yoldan gittik. Babam bağırıyor, bakın orada. Tamam.